Hello everyone, welcome back to my channel. ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ଫୋନରେ ବ୍ୟବହୃତ କେତେକ ଡେଲି ୟୁଜ୍ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ। ନମସ୍କାର, କିଏ କହୁଛନ୍ତି? Hello, who are you? Hello, who are you? ମୁଁ ରାହୁଲ କହୁଛି। I am Rahul. I am Rahul. ଓହୋ, ରାହୁଲ କୁହ। ଓହୋ ରାହୁଲ, speak up. ଓହୋ ରାହୁଲ, speak up. ତୁମେ କେମିତି ଅଛ? How are you? How are you? ମୁଁ ଭଲ ଅଛି। I am good. I am good. ସମସ୍ତେ କିପରି ଅଛନ୍ତି? How is everyone? How is everyone? ସମସ୍ତେ ଭଲ ଅଛନ୍ତି। Everyone is fine. Everyone is fine. ଠିକ୍ ଅଛି, କଥା ଉପରକୁ ଆସ। Okay, come to the point. Okay, come to the point. ତୁମ କଥା କମ୍ ଶୁଭୁଛି। Your voice is low. Your voice is low. ମୁଁ ତୁମ କଥା ଶୁଣିପାରୁନାହିଁ। I cannot hear. I cannot hear. ତୁମ କଥା କଟି ଯାଉଛି। Your voice is breaking up. Your voice is breaking up. ମୋତେ ଆଉ ଥରେ ଫୋନ୍ କର। Call me again. Call me again. ଦୟାକରି ଲାଇନ୍ରେ ରୁହ। Please stay on line. Please stay on line. ମୋତେ ମେସେଜ୍ କର। Message me ବା text me. ମୋ ଫୋନ୍ ବନ୍ଦ ହୋଇଗଲା। My phone was switch off. My phone was switch off. ଏହି ନମ୍ବରକୁ କଲ୍ କର। Call this number. Call this number. ଘର ନମ୍ବରକୁ କଲ୍ କରନ୍ତୁ। Call to the home number. Call to the home number. ତୁମର ସ୍ୱର ଏତେ ମଧୁର। Your voice is so sweet. Your voice is so sweet. ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଘରେ ନାହିଁ। I am not at home now. I am not at home now. ଆପଣ କାହା ସହିତ କଥା ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି? With whom do you want to talk? With whom do you want to talk? ମୁଁ ତୁମର ଭଉଣୀ ସହିତ କଥା ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। I want to talk with your sister. I want to talk with your sister. ମୁଁ ତୁମ ସହିତ କଥା ହେବାକୁ ଚାହେଁ। I want to talk with you. I want to talk with you. ତୁମର କିଛି ଫଟୋ ମୋତେ ପଠାଅ। Send me some photo of your. Send me some photo of your. ଫଟୋରେ ତୁମେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଖୁଛ। You look very pretty in the photo. You look very pretty in the photo. ଦୟାକରି କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ଲାଇନ୍ରେ ରୁହନ୍ତୁ। Please stay on line for a while. Please stay on line for a while. ତୁମେ ଫ୍ରି ହେଲେ ମୋତେ କଲ୍ କରିବ। Call me when you are free. Call me when you are free. ତୁମ କଥା ବହୁତ କମ୍ ଶୁଭୁଛି। Your voice is very low. Your voice is very low. ତୁମେ ମୋ କଥା ଶୁଣିପାରୁଛ କି? Can you hear me? Can you hear me? ନା, ମୁଁ ତୁମ କଥା ଶୁଣିପାରୁନାହିଁ। I cannot hear your voice. I cannot hear your voice. ମୋତେ ପଛରେ ଫୋନ୍ କରିବ। Call me back. Call me back. ହଉ, ମୁଁ ତୁମକୁ ପରେ ଫୋନ୍ କରିବି। Okay, I call you later. Okay, I call you later. Phone କରିଥିବାରୁ ଧନ୍ୟବାଦ। Thank you for calling. Thank you for calling.